Tutua hi KBC BYD a hi ipi dinmun natoh ham? Tutua hi youth chairman kahi e. Oh, youth chairman na. Kipa min tuchung Youth Day nagon dan hi anom in na. Hiche nahung kigot dan u neocha khat, hiche kumseh a naman jiu ham, ahilouleh ipi ti lamdol a Youth Day hi naman pan ham ti naga sei thei diam? Youth Day hi kumseh a kimang hin ahivanga hiti tabanga kimanna hi kum kikah jiji hi. Gal nei jiuvin kum ni hi asuhsan in kimang thei tapon. Amasanga chun abang le seminar ho jong ana kimang jin. Khatvei vei le ni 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 kimang ji a hitia hi. Physical, nikhat physical recreation na kimang ji a, nikhat hi ipi ham indoor, houin sunga competition neo neo, la kitetna, Bible kitetna, debate ho, ipi ho um ji a, kim hitia chu, hung kikah hal lele ji. Oh, kipa me. Youth Day man dan hi anom in na. Thanom in tuta hi BYD Sapormeina hi member hi ijat tabang na pha, ka ve ding in atam lheh jing uvin na. Mi jouse jao soh kei ham ahile, ipi ti mi hi ajao lou tam ham, neocha naga sei thei diam? BYD member hi tutua hi around 350 ti ho vel hin, ahivanga hi mi jouse jao thei lou hin. Adeh dia khosunga um jongle hanjep ho hi chapang atam phat na hi jao nom behseh talou. Chule, ipi ham khosunga um le jilna hung tho ahivanga chu exam nei lekha sim jia. Mi la active tah hung lha lou ho, hung ajao tauvin chujongle 340, 50 ho lah hi gampam a um hi keh khat tabang hin lekha sim, school kai, ahilouleh college kai, jat jat bolna tong. Chu hi keh khat tabang hi. Oh. Abona vang hi lhajou lou ti di. Kipa me, tua ho jong hi nachol mama diu hin, mi hijat jeh nanloikhom hi ahahsatna neokhat naga sei thei diam, mi khanglai hijat hi eimite lah dinga tamlou hitan tin, mi hijat hi ipi ti nakimanchah uva, kilungtoh tah a, hitia hin pan nalah khom ham ti ipi ham, the hidden secret chu ipi ham, naga sei thei diam? Ahahna jong um in, anopna jong um in. Ahahna ipi ahile, lamkai chu, lamkai neopen jong chu anom lou hi. Jongle youth lamkai, youth lah lamkai hi ahah dehsetna hi. Youth ho hi mi aching athem atam in khatvei vei le lunggel kibah lou jeh a. Ipi ham thil suhtoh ding jong um jin. Lunggel kibah lou jeh a thu chom chom hung kondoh jong um jin hiche tabang ga suhtoh. Ahilouleh ipi ham lamkai hi mana ei thu seh seh chi thei lou hi jeh chun. Member ho idea, opinion jong lah ding. Hiche a kona chu amaho dei ipi ham ti jong vetchet ding. Ahivanga chu ase apha thekhen ding. Youth te khantouna ding nga hin implicate ding ti hi jeh ahi. Ipi sei dam lamkai hi vanga eima chang idea seh seh chi thei lou. Mi idea jong lah khom lele ding, mi opinion jong lah khom lele ding ti ho a. Them them hi hai. Kipa min, mi hijat jen kilungtoh tah a nan lamkai hi pachat na um uvin na. Tutua hi executive mi, mi ijat tabang nahi uvem? Kei le chairman kahi tan. Abana secretary um in, Nengnei lam ahin. Ale youth treasurer um in, Nemboi. Aban le song leader um in, Golhang Seimilal. Aban le youth work committee hi numei khat toh pasal ni um in, mi sagi hi. Mi sagi na. Hi lungset tah a neisanpeh ding uvin kahung tauvin, kahin pehdoh masang uvin kin khatvei simlhahna, simdohna hin nei kating. KBC Central Church, Salem Village, Sapormeina, Gabi number 4, Jingul, Pu Doctor Jamlal Haokip. 41 channa, 41 channa Youth Day 2025 nikho kimanna a kilom tah a, Jingul a neihin panpeh jeh un, hiche mangmo thilpeh hi kahin peuve. Pathen in nang le na insung mite phattheina boh tauhen. Date 5/10/2025, ahin pe Baptist Youth Department. Hiche kabol thei sunsun u, kakipana jal uva kahin pe ding hin tin, Chief Guest pu nang lungset tah a kipah tah a neisanpeh diu vin kahin kahung tauve. Serial number 1. Sei ding chu ahile, Ganton Maikanpu nati. Kei het dan in, ijong hite tunin nati, ti hi, ti chu hi, akhatna. Anina a, ipi bol jongle chun, lolhinna namu kai e, tina hin tin. Aban le, na thilbol, ahiloule na hin dan chu, ipi te jong phat, ipi te jong suhbeh pon nate, koiman phatchompi ponte, tina hi kakipah e. Serial number 2. Pontho louva, jin ngai louva, anu apa thu ngai lou ho chu losam teitei ding tina ahi e. Anina chu, khanglai hihen lang ahiloule, nu le pa te hijongle, ana tohna lama gunchu lou chu koima ingchen ponte. Athumna a kahin seinom chu ahile, athumna kahin sei ding chu ahile, nungah gollhang, kilungset ahilou, kingai lai ho jong, kingailu lou ahiloule, kithunun lou chu lolhing lou ti tina ahi e, kakipah e. Seven. Spelling mistake ahin, same topic tina ahi. Koi juma hi ham, songlu koi hol a lum ham tina ahi na. Songlu koi hol a lum a, sai cha kiti de pon sa, cha hi, saiso koi juma hi ham. Saiso chu example pe la, kapat masang kha ka sei. Saiso e te pe ni ma, abai pe ni ma, chu tu kha nga dinga. Mo tangpil khu juma e. Chubanga chu songlu jong hi, hei guru charga ising thak. Songlu koi hol a lum a tia le. Mi koi tabang khat chu hijongle, ami ding hen lang, ami lou ding jongle, aseng atui a kona, achunnu le ajopa ahinkho kha dungjuiya chu, ama hinkho man dan, alamlha, akalsel, akhohei dan hoa chu, kihedoh ding ahi. Hijeh chun ase ding pa hen lang, ase ding nu, ami ding hen lang, ami lou ding jongle chun, isem neo a kona hi, ihung kihet u ahitai. Chubanga, aban chu hi kina, Saiso koi juma hi ma tia le. Tuni kho hin, nang le kei jong hilai mun a iding e. Ibol khel jong, itoh khel jong um ding. Ibol khelna chu, kisujum, ilou le, kimolphona hin, kimolphona chu, op denpi a, lup denpi lou a, ilhuhna, ilhahsamna mun a kona chu kithah pat toh a, masang, malam kalpi chu kal, se jing jing a, nungchon lou a, lhatah lou a, lhagao hinkho lang tahsa hinkho jongle. i kalson jing diu chu, tuni khoa i topic un eikoh piu ahi, kakipah e. What prize? Serial number 4.